Ya, kita ucapkan selamat malam buat Aremania, para Bapak Wali Kota Malang, selamat Pak Sutiaji dan Ibu. Semoga apa ya, baru naik haji ya, haji mabrur. Juga Candilang dan semuanya, urip sah. Ya, ini masih ada biasa ya dalam suatu konser itu. Selamat juga buat Arema sudah menjuarai 3 kali Piala Presiden. Dan juga semoga Liga 1 ini berprestasi lagi dan harapan kita juara, tentu juara ya. Ya, kali ini saya main berdua aja karena sangat mendadak ya, Arema Fos, cuma kalau dadaan gak bisa ya, karena personilnya itu banyak main band di mana-mana. Dan alhamdulillah saat ini Arema Fos juga recording ya, sudah 80% selesai, insya Allah Agustus akan selesai album baru. Dan lama ya kita 11 tahun tidak rekaman. Terima kasih Mas Yuli. Selamat datang untuk Forkopimda semuanya, Bapak Suadi, Bapak Didi, terima kasih semuanya sudah hadir di sini. Yang di belakang kita yang sama-sama ya. Dalam hidup ini selalu ada kegagalan, perjuangan adalah sejuta tantangan. Lapang dada jiwa besar menerima kenyataan yang ada. Kekalahan adalah jalan menuju kemenangan. Tidak kata putus asa terlintas di dalam jiwa. Tetap tegak dan berjaya di dalam dada, semangat membara. Yo! Kami Arema, tak pernah.
Saya pengen dengar ya, suaranya ya. Oke. Song satu jiwa. Kurang keras Arema rek suaranya kenceng. Song satu jiwa. Terima kasih. Jangan bilang cinta jika tak pernah merasa, jika tak pernah berkata, jangan bilang cinta memang. Jika tak pernah berjumpa, jika tak pernah memberi, cinta harus ia datang dari hati. Ia bersinar terang, bawa damai, bawa cinta. Berikan hatimu, berikan jiwamu, berikan rohmu, berikan ragamu, berikan jika kau hanya bicara di saat Arema terluka. Jangan bilang sayang Arema jika kau hanya memandang di saat Arema terguncang. Cintamu harus tulus, dia datang dari hati. Cintamu harus indah, dia bersinar terang. Bawa damai, bawa cinta. Berikan hatimu, berikan jiwamu, berikan rohmu, berikan ragamu, berikan darahmu. Saat ini 91 sampai saat ini berarti sudah 31 tahun ya. Alhamdulillah saya juga masih bersemangat karena Arema ya. Aremania yang terus membuat saya tetap ada, tetap berkarya. Aremania. Saya tidak kemana-mana, hanya bermain musik untuk Arema. Ini sebuah lagu tentang selalu setia ya.
Terima kasih Yuli, Sumpil, terus diberikan kesehatan, terus mendukung. Ini orang yang luar biasa ini. Ini salah satu idola saya, Yuli Sumpil. Oh ya, idola semua anak-anak Malang, juga Indonesia ya. Kita enggak hanya ngomong Indonesia kalau sepak bola ya. Kita harus tetap menjadi pionir, supporter sepak bolanya untuk negeri kita, untuk Indonesia. Salam satu jiwa! Terima kasih.